Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de Pete Pay. Un guardia de seguridad se enamora de Pay basados en el libro. ¿A dónde vas? dijo uno de los guardias al ver que Pay estaba a punto de girar hacia una esquina del salón principal. La persona que fue llamada estaba un poco sorprendida, pero trató de no demostrarlo. Se giró para mirar a la persona que preguntó antes de sonreír levemente y responder con naturalidad. El señor Guay dijo que los guardias deberían divertirse en la sala de reuniones, ¿o oh, no está ya hecho? El alto guardia arqueó las cejas. Se sorprendió porque no sabía nada de esto antes. Lo hice, pero él no cree que sea suficiente, así que le pide a la persona a cargo de afuera. Que entrara y ayudara también. si siguió mintiendo sin importar lo rápido que le latiera el corazón. Si cometía un error y lo atrapaban, definitivamente no habría esperanza. Solo esperar que este guardia no recuerde su rostro ya se considera muy afortunado, y parecía que este guardia no estaba presente cuando vino a causar problemas la última vez, porque no podía recordar su cara. Oh, el guardia asintió levemente, pareciendo todavía un poco confundido, pero ya no tenía dudas. Al ver eso, Bates sonrió levemente y comenzó a alejarse lentamente. Espera. Bates se detuvo en seco de nuevo. Su rostro empezó a mostrar un poco de pánico. ¿Eres nuevo? preguntó el guardia. Bates solo pudo darse la vuelta y sonreír de nuevo. Asintió levemente. Sí. Me acabo de unir y es mi primer día. Con razón no conozco tu cara", dijo el guardia con una sonrisa tímida y su actitud comenzaba a hacer que Veysel se sintiera un poco más orgulloso. Iba a venir a saludar, pero todavía había mucha gente, así que estaba preocupado por hacerlo. Ah, Ve no supo qué responder, pero al mirar las mejillas rojas de la persona y su expresión incómoda en ese momento. Pensó. Podría causar problemas nuevamente. Entonces, ¿qué pasa? Mi nombre es Jim. El joven guardia hizo contacto visual con Bey cuando dijo esta frase. Continuó evitando su mirada por un tiempo. ¿Cómo te llamas? Shia, ¿qué es esto? Bey se quedó en silencio por un momento, porque estaba confundido de que de repente se burlaran de él en un momento como este. A pesar de que en realidad estaba tratando de no hablar con nadie, pero ¿por qué el joven frente a él estaba interesado en él? Mm. Babe usó su cerebro para procesar las cosas, porque incluso si le sirviera, esta persona no la conocería. Pero, para ser honesto, el nombre Babe definitivamente no es una buena elección, y lo que es peor, tiene que intentar encontrar cualquier nombre al azar para poder superar este evento aleatorio. Jen, mi nombre es Jen. Jen? Jen repitió su nombre falso con una sonrisa impresionada, incluso el nombre más ridículo que se me ocurre ahora mismo, un nombre similar, jeje, Jen Jen. Es una gran coincidencia, a pesar de que pensaba así en su corazón, Bey decidió responder amablemente y le devolvió una dulce sonrisa, haciendo que el corazón de un joven amoroso se derritiera. Cuando termine el trabajo, ¿a dónde irás, Jen? Tal vez debería irme a casa. Respondió Bey con una sonrisa. Estoy cansado, me voy a dormir. Oh, Jean asintió levemente, y Bey pudo ver que la otra persona parecía querer invitarla a una cita después del trabajo, pero puede que esa no sea una buena idea. Después de que terminó la fiesta, pensó que Jim ya no quería salir con Jen. «Entonces entraré primero. El señor White ya está adentro. Ah, ok, iré. Está bien. Hasta luego, Jen.» Fue una pequeña sonrisa antes de correr hacia la puerta secreta, pero decidió no hacerlo. Se volvió para mirar al joven guardia nuevamente, sabiendo que Jim lo seguiría. bess se apresuró a atravesar la puerta de conexión y la cerró apresuradamente. Luego exhaló un suspiro de alivio. Justo ahora estaba nervioso, casi hasta la muerte.